martang yang mahita asini roha madihamu do dame nasian de batamata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluna hata di bata dihita imana tersura di sada Timotius bidu onom ayat 10 sada satu ayat 10 onom songonom mahata ni di bata. Alai anggoho hanak ni di bata mapur siani pariahi mahatigoran hadaulaton hapur siaon holong ni roha habengeton doh labbo ni roha haburjuon ma paraloan hapur siaon nadinggani takku mahanguluan senilingna aitu sidoho diju jala di parhatokot hodo panidangyon nadinggan dijulu ni torop sitidangi upati mahu dijulu ni dibata na pangulukon saduhut do dijulu ni Kristus Yesus na makatidakon nadinggan dijulu ni si Pontius Pilatus radu timapatiki somardidang sowasurahan pai matarida tuhatta Yesus Kristus ay dihajujupang nitikina patarma ibana bahenon ni namartuay pargubo sa sadasa raja niya karaja Tuhan niya katuan sasada hodo naso ulumate si ingane hatiurun naso pertopot naso dungi di jolma jaladang perbereng hasangapun doa goma di ibana rodi saliling nilingna. Amin. Songon topik nasun badiedo debata jala para binotoan di saluhuna. Donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong dosada barita namar donga puda ima najuju tabiki nang somal toko juduh. Adong masada toko juduon onom lantek. Di sada tiki adong ma sada duli-duli naung marungur 40 tahun panglato ni nga marupani naso manguli nunga sudi majujui mana sa manguli ijujui opunga ijujui na buruna ijujui bapakna do oma nanga sudi akana tua-tua do keluarga majujui mulu dijujui amatai anak non manguli mahuamang itu rasin dohatani anak non lapatan na gabi juga donaro alai di sada tiki dioloi ma lama ibana laho mangalui calon juruna calon istrina ape dingo ibana ma adong toko juduh rupane di toko juduon masih memana naing marhasohotan ape toko juduon onom lante alai lama mana lao mangalui si rokak di tondina songon dia maburu-buruan nong nari halomoni bana lama bana perjulu sehali ilante na perjulu masuk bana dibiringi mana ma di sekitar surat upani surat tema buru-buru di lantayon ima perkarejo jala na burju tu di batang songon nalas maroni si dudulion ngata bunga aman tak bion nerana alai berpikir mana bah ulanti saya rupi ui nama juta lantai 2 bah inna ibana rupane lama mana tu lantai 2 didok madisi di lantai 2 on buru-buru ima na memiliki perkarejuan na burju tu di bata jala na sayang tidak danak inna marupani langsung na menarik medrohani mana kau dona mantap senang kepada anak kecil nirwana nang masuk binangai jale mana binian buru juri lantai 2 alai ini mana sih lantai 3 maju ni mana di lantai 3 lama mana hidup di lantai 3 buru-buru di lantai 3 bekerja urju martuhan senang kepada anak kecil dan cantik banget. Demi biru memang
Akhirnya berpikir lam penasaran mana ratu hubin mana lam menarik mana ujungnya aku naik jatuh lantai obat itu. Di lantai obat hidup menisi masuk lantai obat, wanita di lantai 4 ini hidup memiliki pekerjaan, taat pada Tuhan, senang anak kecil, cantik banget, dan suka membantu pekerjaan rumah. Waduh, ya ampun, lam seruhan lam solam parhatahun ibana. Manang turun dengan manang ijala benar. Jodoh lantai obat. Alay itu berpikir, lantai 5 mah coba ini mana. Di lantai 5 masuk mana hidup masih. Lantai 5 ini wanita di sini di lantai ini memiliki pekerjaan, taat pada Tuhan, senang anak kecil, cantik banget, suka membantu pekerjaan rumah, dan memiliki rasa romantis dan baik sekali kepada mertua ini. Waduh, lem tergoda memang. Lem songon nama rapi itu mapaklaran. Waduh, enak banget. Manang dulu ibenian. Alay berpikir memang, tulantai onom majuang. Nah, emang tulantai onom. Di lantai onom termasuk tersurat medisi. Anda adalah pengunjung 5 juta. Yang ke-5 juta. Tidak ada wanita di sini. Binna marupani. Lantai ini hanya semata-mata bukti untuk Anda yang tidak pernah puas dan tidak pernah berterima kasih. Terima kasih telah belanja di toko juru ini. Hati-hati ketika keluar dari toko juru ini. Semoga harinya indah buat Anda dinna marupani. Mana yang berengot tadi sih. Nana yang berengot tadi bawa anak kaningani. Dia tidak pernah bersyukur, dia tidak pernah puas, dan dia tidak pernah mengucap terima kasih apa yang sudah Tuhan sediakan. Anggo itorholas sari pinakaing dui luar biasa sasitong. Alelanya ala dakya puas. Salah satu idonan hidup ini si Paulus tu si Timotius. Dia may ima parrohaon na sa juk dupi na sohya puas ala holan nakka di bagasan nguluna ima holan nama karikoton nama pareahi holan kana di Portibion holan nama karikoton hagyot na di Portibion ala nido didok si Paulus tu si Timotius hari kotum mah inna namar lapatan ade moloho anak ngide bata ikubbi dari hidat dang anak ngide bata molo anak ngide bata ime kuma purus masin ibana ikut tari dia masin ibana imana kaning makarikato mapareahi di hari koto ni bana ma unang gakahola kagyo di pareahi ma dia me aldeulaton ati koran aporsiaon olong ni roha abingiton labok ni roha hapurcuon bahkan panidangion nang diro pinakengani ima na mangaraduti na somarlidak na sohasurahan bahkan akka parange nauli ima didok nakaningani si udahonon marang si hari kotonon ni si Timotius alani dia mah nariko dihita kamang sipata tarik koto dihita saru beraking songon duri-duri saya naik holan nama karikoton saya holan alani Portibion dan nama dok naso perlu hita hepeng naso perlu ima mamilit naso perlu hita nakengan di akka nabaga alai ikko nadung dihita ima nakengan ni parrohaon ni holong ni roha mapareahi ibagasan ngulut taasa ng madabu hitanakan ni tu akka pangucunan hidup benatak kasido di parzamita 5 isi manang isi na holong roha di Perak dan ngono marnamahap di Perak jala manang isi na holong roha di Hamorao dan tagamon gabi parsaudona dan kahaututi jadi dang alania kahulio dang alania kaheping dang alani sinadongan gabi halak
imana kaningani gabe marlas ni roha alai ukuran na marlas ni roha nakangani diame parangihon hasitongan habonaron di bagasang nguluna ido nanaing dohonon ni turpukot tuhitang. Alani matutakas apostol Paulus paingotos situris alay anggoho anak ni dibata maporus mansiani. Kodjadi nama dia me akka abengiton ati koran ala akka nanaing gawe ora madabulu ragam di panguncunan do sabil dohot hahisapon ni hautoon idu benna di ayat sebelumnya memang utaburo monotapuka mulai ayat sia sa to ayat 10 sade ala di ayat sia do ayat 10 enasa urak ni hajahat do rohana olong roha di heping jadi songon hana ide batahi ta unang mah terpengaruh unang mah murahita terbius marnida akka na deportibio alai naing ma diwo kita sian roha na didok nakaingani roha na naing takas hanak ni dibata dang bui arta manang sinamot lau menjamin mulu di colongan alania ala taingok ma ala salpu bi dangadong nakot jalet hangadong nabui bonota artana di Portibio tubano gijang tong do tinggal di Portibio ni na pedua hon nang teida setrupukon di paingo si Paulus tu Timoteus ima asa mangulu ibana mangula kon biar mida di bata ido na belga na nang piarahat hapiar hotta di bagasa nguluta mapareahi molo halak nama biar di bata ima di pareayodo nguluna di bagasa katigoran di bagasa kadoleton di bagasa kolong niruhan di haporsyaon di habengi itu do ilabuk niruhan jalai ido akka halak nama ngulakon lomo niruhan di bata jadi dang hurohani jol mamarni dehita nang piposo molo nunga mangulu di bagasa katigoran dang hurohani halak mangida tanam piposo molo mangulu di bagasa kaudalaton dang leasroni jolma molo mangulu hita di holong ni roha terlumo wima di halak bohon do di habingi itu ale mol do dapat tite alania ala standar ningguta ima standar yang selalu ditetapkan oleh uang standar oleh kegantengan kecantikan do akalani ukuran-ukuran di Portibio di standar sehingga ulu mamago nak kaingani roha biar mida di batang na perpudi ma nang ni pengot kita setuton asa akka anak di bata ima di bagasang muluna ikon humolong rohana tu di bata sian akkana di Portibio iko berani do hita menyangkal diri masalah diri unang alani jabatan alani arta alani buru-buru tata harta wanita unang ma alani gabi tatinggal kon ibanak kaningani soon anak ni debata hita tatinggal kon akka ulau ni debata hasit tongan nasid debata takut tatinggal hu kaporsyot tatinggal hu Jesus onan alani pengaruh ni Portibio marhiti itu dia makadonga saha porsyaon tu masai manat jala masai unido hata ni dibata napa ingoto kita di bagasatikon mempertahankan jati diri kita sebagai orang percaya manang anak ni dibata ini mempertahankan jati diri odo alani buah hita mempertahankan ni asa masai uli dalam masai bagak gua maduk kedohonot tamah songo paduk ni si Paulusi tu si Timoteusi masai bagak di paingot demi menjaga supaya tidak bercacat tidak bercela menjaga perintah Tuhan sampai hari kedatangan Kristus itu si jagota songon dia mehita mempertahankannya atribut tai mempertahankan ima keteladanan tai
mempertahankan ima haporsete so anak ini batahita. Menarik dui moyo si Paulus Timotius, hendak engkau menjadi teladan dalam perkataan, dalam kasih, dalam kesucian. Jadi luar biasa, di hidup membentuk karakter, tak hidup membentuk kita rupanya kamang dota minang alanima naing mah torusita maniup kata Yesus mempertahankan tayong mah hata ni di bata sadari na songon anak ni di bata hita alani namar porang do ita do portibion melawan keikuan, melawan nafsu kedagian, nafsu dunia alani tatiuk mah Yesus asonang tersarat kita tu lagi di portibion alai kita tetap memperoleh kemenangan dan keselamatan sampai menunggu kedatangan Kristus yang kedua kalinya. Amin. Mulia tema Tuhan di bata marhiti hatam nabadiyai. Amin.